Үмүт үтүө күнүнэн буолуохтун күндү харабыт нэһилиэгин олохтоохторо. Саҥа үүммүт үлэ нэдиэлэтинэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Эһиги көрөҕүт, нэһилиэк ыллыга биэриибит үһүс выпуһун. Иннокентий Гаврилович Игнатьев аатынан Харатау спортивнай оскуолатын директора Алексей Анатольевич Стручков, ону тэҥэ Кэрэчээн оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйэ Киринская Анна Иннокентьевна бу нэдиэлэтээҕи, ааспыт нэдиэлэтээҕи былааннарын, үлэлэрин түмүктэрин сырдаттылар. Үтүө күнүнэн ааспыт нэдиэлэ түмүктэринэн Үөрэххэ пробнай агиаларбытын бу нэдиэлэттэн саҕалыахпыт. Бу нэдиэлэбитигэр алта чыыһылаҕа уон биирис класстарбыт итоговай сочинениеларын суруйуохтара. Уоннаттан үөрэххэ ырарҕатар оҕолорбутун кытары ааспыт нэдиэлэни төрөппүттэрин, оҕолору кытары үлэ барда. Оҕолорбут химия курдук предметка Мария Петровна салалтатынан ситиһиилээхтик бу улуснай предметнай олимпиадаларга кыттыбыттарын билэтии үөрэ-көтө кэпсиибит. Ону таһынан Гавриловские чтения, World Skills биһи учууталларбыт оҕолоро биристээх миэстэлэргэ ситистилэр. Спортка Устинова Эльвира 2 километрга Чурапчыга республиканскай турнирга баран тэннээҕин булбата. Ону таһынан биир үөрүүлээх ситиһиибит оҕолорбут киирэн алтаҕа Хара спортивнай школанын шахмакка көмүскээтилэр улуснай открытай турнирга. Манна кемет Цыпандина Айына үһүс миэстэ уонна Антонова Ариана 11 класс иккис миэстэни улууска ситистилэр шахмакка. Ону таһынан бу нэдиэлэбитигэр СУФУ боксердарбыт күрэхтэһэ киириэхтээхтэр. Ону таһынан международнай турнирга бэлэмнэнэ сборга олорбут бараллар. Бу нэдиэлэбитигэр юбилейбитигэр бэлэмнэнэр тэрээһиннэр бараллар. Ол курдук уопсай хааска түһүүлэртэн саҕалаан бүгүҥҥү күҥҥэттэн бу актированные дни саҕаланнылар. Оннон этиэхпитин баҕарабыт объявлениялары төрөппүттэр көрө сылдьаргытыгар оҕолор бу сарсыарда алтан артан биһиги тугу бу тымныы тугунан информацияны биэрэбит. Онон барыгытыгар ситиһиилээх нэдиэлэни. Үтүө күнүнэн Кэрэчээн уһуйааммытыгар 30 чыыһылаҕа хомус күнүн бэлиэтээтибит. Кырачааннарбыт хомус тутулун, хомус туохтан оҥоһулларын, ханнык хомус уустара баалларын, ханнык норуоттарга өссө хомус баарын билистилэр. Ону таһынан виртуальнай хомус музейыгар ыалдьыттаатылар. Тэрээһини иилээн-саҕалаан ыытта Колтовская Талина Радомировна. Биир чыыһылаҕа ахсынньы биир күнүгэр День государственного герба диэни бэлиэтээтибит. Ол курдук старшая группа, подготовка бөлөхтөрө гербэ туһунан билистилэр. Гербэ ис тутулун, гербэ ис хоһоонун уонна оҕолор бэйэлэрэ Россия былааҕын оҥорон илиинэн оҥордулар. Түмүктүүр тэрээһининэн Байанай күнэ буолла. Манна аҕаларбытын ыҥыран, кырачааннарбыт аҕаларын кытта күрэхтэстилэр. Иван Исаевич иилээн-саҕалаан ыытта. Бу нэдиэлэҕэ уһуйааммытыгар День добровольца диэн тэрээһиннээхпит. Бу оптуорунньукка буолар. Манна кыра бөлөх оҕолоро ийэлэригэр көмөлөрүн туһунан кэпсиэхтэрэ. Онтон улахаттарбыт, старшай уонна подготовка бөлөхтөрө волонтер диэн кимин кытта билсиэхтэрэ. Волонтер диэн кимнээҕий, тугу гынар дьонноруй, тугу көмөлөһөллөрүй, туох үлэлэри оҥороллоруй диэн тэрээһин барыаҕа. Бу нэдиэлэҕэ иитээччилэрбит Дьокуускай куоракка курс ыытыллар, иитээччилэргэ онно бараллар уонна биэс иитээччи онлайн истиэхтэрэ. Нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун. Биһиги нэһилиэкпит баһылыга Дария Ивановна Назарова ааспыт нэдиэлэҕэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка тиийэн межнациональнай аһаҕас бэстибээлгэ кыттан кэллэ. Ол кыттыытын сиһилии Дария Ивановна бэйэтэ бу курдук үллэстэр. Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо. Ааспыт нэдиэлэҕэ Сэтинньи ый сүүрбэ сэттэ, сүүрбэ аҕыс, сүүрбэ тоҕус күннэригэр Москва куоракка Котловка округун ыҥырыытынан Межнациональный фестиваль культур и традиций диэн бэстибээлгэ баран кэллим. Манна барыта сүүрбэ сэттэ Россия регионнара онлайн кытыннылар. Ону тэҥэ аҕыс регион бэйэлэрэ тиийэн кытыннылар. Биһиги нэһилиэкпит онлайн бэйэтин оскуола оҕолорун үҥкүүлэрэ уонна ырыалара кыттыыны ыллылар. Оттон бу күрэх олус интэриэһинэй фестиваль буолан таҕыста. Урукку былыргы СССР саҕана 15 союзный республика кэлэн өрүү хас биирдии тэрээһиҥҥэ биһиги 15 республиканы таарыйан ыытар этибит. Ыһыах буоллун, 15 республика парада, Саҥа дьыл буоллун, араас таһымнаах концертарга биһиги бу омуктар үҥкүүлэрин, ырыаларын толорор этибит. Ол курдук бу фестиваль ол оннук хайысхалаах буолан, биһиги хайдах эрэ Союз саҕанааҕы кэмнэргэ тиийэн кэлбит курдук буоллубут. Оттон биһиги билэҕит, биһи дойдубут президенэ бу билиҥҥи билигин биһиги Россиябыт норуоттара биир сомоҕо, биир тыынынан, биир санаанан үлэлиир, эйэлээхтик олорор буоллахтарына, оччоҕуна эрэ сайдыы буолуоҕа, оччоҕуна эрэ биһиги Россиябыт бөҕө, тирэхтээх буолуо диэн политиканы ыытар. Ол чэрчитинэн бу фестиваль буолан ааста. Бу фестивальга биһиги оскуолабыт оҕолоро кытыннылар. Ол курдук үһүс класс коллектива бу күрэххэ Татьяна Юрьевна халайааччылаах кыттан, ырыанан кыттаннар дипломант аатын ыллылар. Ону таһынан биһиги оскуолабыт күн оҕолоро диэн үҥкүү ансаамбыла үһүс степеннээх лауреат аатын ылла. Онон илии тутуурдаах кыайыылаах кэллибит. Түгэнинэн туһанан Мария Васильевнаны, Татьяна Юрьевнаны, оскуола бары учууталларын, оҕолору, төрөппүттэри, оҕолорбут ситиһиилэринэн, кыайыыларынан ис сүрэхпиттэн истиҥник эҕэрдэлиибин уонна өссө даҕаны маннык ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн этиэхпин баҕарабын. Өссө даҕаны оҕолорбут ханнык баҕарар ыытыллар күрэхтэргэ толлубакка, кыахтарын таба туһананнар, элбэх кыайыыны, ситиһиини аҕала турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Үтө күннэн бу четверга Ходуловка Чыл олох чэгиэн турук диэн Иннокентий Егорович Сергучев аатынан конференция буолан ааспыта. Онно Амматтан, Хаҥаластан, куораттан ыалдьыттар кэлбиттэрэ. Уопсайа 300 киһи кыттыбыта. Биһи хамаандабытыгар тоҕус киһи баар. Администрация, оскуола, детсад, Кулууп эмиэ. Кулууп эр дьонноро бааллар. Оттон эдэр аҕалар бэйэлэрин инициативаларын көтөҕөннөр сыллааҕы план оҥороммут. Оттон бу проекка кытынныбыт. Оттон туох утары диэн? Именно психотропные веществолар, ити вейп, сниффинг, арыгы утары охсуһар гына. Оттон эйигин бу улахан ситиһиини, улахан кыайыыгынан эҕэрдэлиибит. Оннуттан өссө даҕаны инникитин бу курдук проектар айыллан, тагыллан тахсан истиннэр. Оннуттан эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Махтал. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо. Ааспыт нэдиэлэттэн улуус иһинэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммутугар декада аҕаланна. Сэтинньи 28 күнүттэн ахсынньы 5 күнүгэр дылы декада чэрчитинэн спартакиадаҕа кытынныбыт улуусунай барыта 12 нэһилиэк кэллэ. Биһи 5 көрүҥҥэ толору хамаанда буоламмыт 15 киһи хара нэһилиэгиттэн баран кытынна. Көрүҥнэргэ былырыҥҥы көрүҥнэргэ эбии буочча диэн хаҥа көрүҥ киирбит. Онно эмиэ кыахпытынан ахсыс миэстэ буолан кытынныбыт. Шашкаҕа онус, олорон эрэ волейболга бастакы, тенниска ахсыс, хабылык хаамыска көрүҥэр алтыс миэстэ буоллубут. Уопсай түмүккэ быйыл харалар бэһис миэстэ буоллубут. Былырыын сэттис миэстэ этибит, быйыл бэһискэ таҕыстыбыт. Сыллата ыытыллар доруобуйанан хааччахтаах дьоннор спартакиадалара бу бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Бүгүҥҥэттэн уопсайынан биһи улууспутугар инвалидтар декадалара саҕаланна, ону бу спартакиаданан бастакы күммүт саҕаланна. Биһиги нэһиликтэн уопсайа 16 кыттааччы буолан кэлэн турабыт. Волейболга биэс көрүҥҥэ күрэхтэһэбит. Волейболга, дуобакка, теннискэ уонна хабылыкка, хаамыскаҕа уонна бочча диэн саҥа көрүҥ баар. Ол онно кытта кэллибит. Оттон команда толору. Онон буллаҕына күрэхтэһиибит тыҥааһыннаах, сүрдээх күүстээх командалар кытта киирсэ сылдьабыт. Онон буллан оттон иһин барсан иһэбит бу билиҥҥи туругунан. Сэтинньи үрбаҕаһыттан ахсынньы сэттэ чыһыатыгар дылы улууспут доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорун декадата ыытыллар. Бу традиционно сылын аайы уон күннээх декадабытын ыыта сылдьабыт. Бүгүн биһиги бу Хүрбаҕас чыһылаах спартакиадаттан хаҕалаан открытиебытын оҥордубут. Онно барыта 14 хамаанда кэлбит, 130-тан тахха спортсмен уонна плюс тэрийээччилэр бааллар. Толору хамаандалар толору хамаандалар толору волейбол сиидьэҕэ хамаанда туруораннар алта улахан нэһилиэк киирсиэхтээхтэр. Онно дьэ улахан үчүгэй оонньуулары күүтэбит. Уонна оттон бу улахан тэрээһиҥҥэ мин нэһилиэктэрим группордара сүрдээх улахан көмөнү миэхэ оҥороллор. Ону түгэнинэн туһанан бүгүн икки группорбун наҕараадаҕа түһэрдим. Ити Петровка группорун Любовь, Любовь Егоровна Дмитриеваны уонна Нуораҕана группорун Валентина Петровнаны түһэрдибит. Онон оттон атын да группордарым эмиэ миэстэтигэр, бириэмэтигэр иһин биир вниманияҕа ылаттыы сылдьабын. Онон оттон кинилэргэ бу түгэнинэн туһанан махталбын тиэрдэбин. Уонна тобу биһиги ыытар спартакиадабытыгар даҕаны, ыытар мероприятиеларбытыгар даҕаны улууспут тэрилтэлэрэ уонна управлениелар үрдээн көмөлөһөллөр. Кинилэр баар буоланнар биһиги тэрээһиннэрбит үрдээн улахан таһымҥа бараллар. Уонна эмиэ түгэнинэн туһанан кинилэргэ эмиэ махтанабын. Уонна то бүгүҥҥү спартакиада кыттыылаахтарыгар ким бэлэмнээх, ол кыайдын диэн ситиһиини баҕарабын. Команданы туруорбут доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммут обществоларын председателигэр Дмитриева Любовь Егоровнаҕа, олорон эрэ волейбол команда капитаныгар Баишев Семен Михайловичка, уонна бу техниканан көмөлөспүт оскуолабыт коллективыгар, кулууппутугар улахан махталбытын тиэрдэбит. Кыттыбыт дьоммутугар үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны уонна эһиил хайаан да бука бары өссө үчүгэйдик баран кыттыахайын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Үтүө күнүнэн. Вот экологическая система вопроһунан этэр эбит буоллахха, оплатаны лицевой счеккутун иин гостиница тиэн иккис этээскэ киирэн ылаҕыт лицевой счеккутун. Ол кэнниттэн ДЭК приложение, уот төлүүр приложениеҕа лицевой счеккутунан или Сбербанк онлайн дом диэҥҥэ бэйэҕит тоххутар коммунальные платежи диэҥҥэ экосистема киэнэ кэлэр. Ону ый аайы төлөөн иһэргит эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Тоҕо диэтэргин төлөммөтөҕүнэ автоматом пения ааҕыллан кэнники дьиэҕитин атыылыыр иҥин түгэҥҥитигэр вопростары үөскэтиэн сөп иэс курдук сылдьан буолан. Ну собственниктар иһин киирэҥҥит лицевой счеккутун ыйытарга ыйытар көрөрүм. Тулалыыр эйгэбит ыраас буоларын туһугар бары бииргэ ылсаммыт үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Ону тэҥэ бу ахсынньы ый биир күнүгэр буоларын курдук оттон кыһын саҕаланар Саха сириттэн диэн акция чэрчитинэн биһиги нэһилиэкпитигэр харыйабыт уота сандаара умайда. Бу тэрээһиҥҥэ оттон биһиги нэһилиэкпит оҕолоро кэлэннэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга харыйабыт уотун уматылларын көрдүлэр, астыннылар, дуоһуйдулар. Билэрбит курдук, ааспыт нэдиэлэттэн биһиги доруобуйаларын хааччахтаах дьоммутугар анаан спартакиада ыытылынна. Онон сирдэтэммит ахсынньы ый 6 күнүгэр күнүс 2 чаастан Айыллаан култуура киинигэр биһиги бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммутугар анаан спартакиаданы түмүктүүр биэчэрбитигэр эһигини ыҥырабыт. Санатан этэбит, ахсынньы ый 6 күнүгэр күнүс 2 чаастан. Бу күҥҥэ эһигини бука барыгытын үөрэн-көтөн, ырыалаах-тойуктаах, оонньуулаах, ону тэҥэ сандалы остуоллаах киһэбитигэр эһигини долгуйа күүтэбит. Бу курдук биһиги ааспыт нэдиэлэтээҕи сонуннарбытын уонна бу нэдиэлэҕэ ыытыллар тэрээһиннэрбитин кылгастык эһиэхэ билиһиннэрдибит. Онон күндү дьоммут бу нэдиэлэбит таһаарыылаах буоллун, бука барыгытыгар ситиһиини баҕарабыт. Биһини кытта бииргэ буолун.